Við byrjum hérna að hægri smella á Operator Screens til að búa til nýjan skjá. New Screen. Ég ætla að byrja á því að sýna ykkur hvernig skjárin búin til. New Screen. Og þá kemur hérna, bara hjá mér, sjálfgefið næsti skjárlaus Screen 2. Ég samþykki það bara, með OK. Og þið eru væntanlega ekki með þetta Operator Screen Library hérna. Til þess að ná í tákn sem við getum notað þaðan. Þá förum við í Tools og hökum við hérna Operator Screen Library. Þið sjáðu það hvarf hérna hjá mér þegar ég hakaði út Tools Operator Screen Library. Svona, þá kemur það fram. Og það sem ég ætla að nota úr þessu er ljós eða það sé hérna ýmis konar tákn og ég þarf eiginlega að skoða hérna svona display unit og ég raunir bara svona indicator light sem ég vantar. Ég ætla að notfæra mér þetta indicator light hérna. Ég tvísmilla á það og ég ætla að nota af þessu ljósum hérna þá ætla ég bara að nota þessi græna og þetta græna og rauða. Og ég tekur það bara í copy, svo ég skemmi ekki safnið, library, þá tekur bara copy af þessu. Ctrl C og ég get lokað þessum Operator Screen, hérna Close Window og þá bara skjárinn og ég vist hérna, límið hérna inn, Ctrl, Vaff og þá ég komið með þessi grænljósið og rauðljósið og ég ætla að hafa það fyrir ég tek það aftur í copy paste til þess að hafa þetta fyrir grænt og rautt fyrir A og grænt og rautt fyrir B og að lokum þá ætla ég að hafa eitt ljós fyrir flautuna tek bara neðsta ljósið og ég ætla að breyta því seinna meir í gult. Förum betur í ljósin seinna, ég ætla aðeins að jafna þau hérna, þetta left align, þetta jafna þau hér, vinstri jafna þau. En nú ætla ég að fara í hnappana, push button. Finnið þetta push button hérna uppi? Það kemur reynda texti hjá mér og þá ætla ég að setja hérna inn hnapp með því að teikna kassa með bendlinum og þá fæ ég hérna upp fyrsta rofan eða hnappin og ég tek bara kópi af þessu til þess að hafa hann jafn stóra hafa alla jafn stóra svo bara setji ég hérna næsta fyrir neðan og raðum hérna upp og þetta eru dáltið margir rofar ég ætla að sjá hvort að ég kom með nóg mikið hérna sko Ef ég lít hérna á annan skjá, ef við þurftum að vera með 2, 4, 5 stykki af þessu. 2, 4, 5, já ég með einu og mikið, svona, þetta er nóg. Og hérna þurfum við að setja þetta svona upp, hérna þetta er bilun A, bilun B, kvittun A, kvittun B og flautustopp. Hvað segirðu? Já, hérna kemur bara texti. Og þá förum við í þetta hérna sem stendur A, það er bara text, alveg rétt. En fyrst kemur rammi hjá ykkur og við getum losað okkur við ramman með því að fara í drawing og það sem stendur line, breytum við því í none. Þá fer, það er engin kassi umhverfi, sjáðu, ef við smellum ég hérna á apply, þá hverfur ramminn og ég get bara farið hérna í text og skrifa þann texta sem ég vil hafa þarna þetta var bilun A var það ekki bilun ég hef undirstrik já ég þarf þess að náttúrulega ekki þessu þetta er bara skraut bilun A, hérna má ég hafa bil af því þetta er bara texti ég segi apply hérna og ok ups, hvað gerist ekki neitt Já, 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 ég myndi gera það. Ég með þetta hérna, text hérna, bilun,
bilun A og ég get síðan kopiðar þetta svona og þarna breytist þetta núna gekk þetta hjá mér og svo kassinn mertur þannig ég segi bara að kopja þetta og paste nei, ú, það rofin hérna það skyti ég ætti að geta sagt hérna copy og paste, já, þá kemur þetta svo getur bara breytt í það sem ég vil bilun B og síðan kemur kvittun á kvittun B hérna breytti þessi bilun B þetta bara skraut apply, ok og síðan þetta var ekki með þetta síðast, jú, svona og svo kemur kvittun kvittun A og ok og copy og paste og kvittun B svona ok og flautustopp var neðst hjá mér og breytið þessu í flautustopp en rammanu var ég búinn að losna við hérna í efstu og með því að afrita bara þá þann texta og þá ég alveg búinn að losa mig við ramman en nú bara að færa þetta á sinn stað það bil og síðan hægt að jafna það betur með vinstri jöfnun og líka með örvahnöppunum það hægt að jafna betur þannig líka já, með því að hnapparnir eru ekki jafnaðir hjá mér ennþá svona og ég tek bara hnapparna fyrst og vinstri jafna þá og síðan textan og vinstri jafna þá lítur þetta svona aðeins skár út hjá mér svona þá sjáum við hvað er hvað og við þurfum að merkja líka ljósin það erum að gera klára texta vinnuna við textan og við myndum segja hérna grænt A rautt A segi bara hérna tek þetta, afrita þetta nota það hér skrifa hér grænt ég má nota í merkingum svona texta merkingu þá má ég nota sér íslenskra stafi það eini staður sem ég má nota þessa sér íslenskra stafi það má ekki nota þetta í tag names eða svo eitthvað sem að fer inn í kerfið því að það kerfið skilur ekki sér íslenska stafið það ekki notað þannig svo að við getum afritað þetta ég þarf ekki að nota þetta allt saman þannig ég get haft þetta svona og þá kemur grænt B getur verið hérna Já, af því að þetta eru sko útgangar, það sem ég hérna, vinna við hér, það eru hnappar og það sem að kemur út, það hef ég svona hægri minn, það eru rauninni bara, það þarf ekki endilega að vera svona. Það bara einhver venja hjá mér. Rautt A. Og þetta við höfum þetta hérna líka bara í einum svona dálki til þess að við getum séð fleira á sama skjá. Þá breyti ég þessi hérna í rautt B, fyrst, svona og síðan flaut á hverju ljós hérna.
Hérna, það er kannski gott að hafa þetta í einni heild, skilurðu. Grænt A, rautt A, skilurðu. Svo er hérna grænt, já ég var ekki búinn að laga þetta, það er rétt. Grænt B og rautt B, já kvittun B er hérna uppi sko. Kvittunin er hérna á rofunum. Rofan eru notaði til að kvitta, en þetta eru ljósin. Viðvörunar ljósin sjálf. Eða staða á kerfinu. Hvar er bilun, hvar er ekki bilun. Og hérna er neðst flauta. Og það er bara sameiginleg flauta fyrir allt saman. Þannig skulum bara flauta. Flauta. Get ég sett fyrir neðan hverfuljós? Já. Ótrúlegt. Apply, ok, jú, þetta verð ganga. En svo til langt orð. Flauta á hverfuljós. Við getum hægri jafna þetta líka. Svona. Svo að nú er bara að rétta að miðja þetta. Hérna við ljósin. Svona, ég held að þetta sé alveg þokkalegt. Nú er þetta sennilega rétt hjá mér. Grænt A, rautt A, grænt B, rautt B. Nú erum við búin að setja þetta upp, en nú þurfum við að laga, sem sagt, ljósin. Byrjum á því að laga ljósin sjálf. Við þurfum að fara í ungroup fyrst. Byrjum á hérna grænt A. Við merkjum það svona því sjáum það eru svartir kassar hérna í kringum það. Og við hægri smellum hérna á þetta og förum í ungroup. Þá þurfum við að smella út fyrir til að afmerkja þetta því að annars getum við ekki unnið almennilega við þetta. Þá tökum við efsta flötin og færum hann til hérna. Hann er fagur grænt hérna og við þurfum að láta hann koma inn þegar að grænt A er í gangi og þá verður að smella hérna á tvísmella á þetta, hann er flött, og smella á animation. Hér er ekki rétt sem, sagt, sem heitir hérna variable. Við ætlum að ná í eitthvað sem heitir grænt A, ljós hjá ykkur, og það var ég ekki búin að setja inn hérna í listan hjá mér, þannig ég verð að gera það. Þið eru væntanlega öll búin að því, þannig að þið veljið þetta grænt A frá ykkar lista. Við þurfum að fyrst að öngrúpa þetta, öngrúpa ljósið, smella út fyrir til þess að afmerkja það, taka efsta flötin og færa hann út fyrir og tvísmella á hann og merkja hann sem til dæmis þetta rautt A. Ég þarf að fara í data editorinn til þess að skrifa inn grænt Já, nú má ég ekki setja sér íslenska stafi hérna. Ég get notað AE eða eitthvað slíkt. Og undirstrik til þess að setja þetta á milli. Já, við erum bara í þessu. Og já. Og ég get líka dregið þetta til og breytta þessu yfir í B. Svona, svo að ég sé fljótari að skrifa þetta inn. Síðan fyrir rautt. Svona, svo dregið það niður og breyti þessu í B. Hvað segirðu? Nei, þetta átt saman að vera íbúl. Það er bara einhvern veginn hefur ekki fyllt. Þannig að ég byrjum við, ég ætla að setja hérna íbúl. Takk fyrir þessa ábendingu. Við hefum þetta allt saman íbúl. Í þessum lista? Já, já. Að ég meina þú ert búin að setja allt stigrit inn. Það er ósköp veðilegt.
Þetta bara, þú finnur ekki rautt A og rautt B. Sko, bílun A, bílun B er komið hérna, kvittun A og kvittun B og flötu stopp, já, það er það sem ég þarf að hafa. Rautt A og rautt B og svo vantar mig bara flötu og hverfiljós. Flauta, ég er ekki vissum með megi nota skástrik, ég hef undirstrik staðinn. Hverfi LJ. Já, þetta er svona daldið langt orð. Flauta hverfuljós. Já. Inn í data editor. Já. Ok, þá get ég náð í þetta allt úr data editornum og lítum við, nei ég var hérna meinti ég og ég ætla að merkja grænt A, það er þetta hér grænt A er hérna, tvísmjöll á það og þetta er alveg rétt, þegar bitin er hár þá kemur grænuljósið á og við sjáum það í undir drawings og þá verður það grænt og það passar og þetta er full hérna þetta er allt rétt ok og síðan fyrir rautt A þá smelli ég á animation og síðan á þrípunktinn hérna til þess að ná í úr data editornum og rautt A það er hérna, tvísmelli á það það kemur hérna inn og allt rétt apply, ok og ég færi þetta náttúrulega tilbaka, þá eftir, ég þarf að ungroupa þetta eftir hérna hitt sem eftir er ungroup og líka flautuna ungroup og tek efsta flautin í burtu til þess að merkja hann hérna og þetta er grænt B þá fer ég það í animation grænt B apply ok og rautt B þrípunkturinn rautt B, það er hérna apply, ok og síðast ætla ég að hafa þetta með flautunni aðeins öðruvísi ég ætla að fara í drawing og breyta þessu í gult samt hérna full og ef ég segi hérna apply þá breytist þetta í gult og svo ætla ég að fara í animation og ná hérna í flauta og hverfiljós, það er þetta hérna, flauta hverfiljós þetta er útgangurinn fyrir flauta og hverfiljós apply, ok já, flauta og hverfiljós getur verið á gætu verið á fleiri stöðum en við notum bara eitt flauta og hverfiljós það er útgangur, en flauta stopp það er annað, það er til að stöðva flautuna en bara neðsta, flauta og hverfiljós hérna neðst þá notum við það bara, það er merkt hérna flauta og hverfiljós og til þess að fá gult þá smellum við á drawing og background color það höfum við þetta var rautt og við breytum við yfir í gult og smellum við á apply þá breytist það strax hérna allir konum það í lag ok, flott er Og svo bara þurfum við að færa þetta aftur yfir á kassana, sko. Og við getum fílnstillt það með örfa hnöppunum á lyklaborðinu. Þannig að þetta passi vel ofan á flötin. Svona. Já, ég skal sýna það. Þetta er aðeins að taka hérna frá. Svona, sjáðu, þetta er bara gult, sjáðu. Við ferði í drawing og ég smelli á background bara hérna gult en line color það er bara áfram svart. Ekki þetta breyta því. Í einhverju þessu hérna animation type, ertu að menna það? Nei?
Já, já, hérna, þessu hérna. Nei, ég fór ekkert í það að breyta því neitt. Nei, nei. Þurfum ekkert að fara í einhverjar frekari æfingar með það. Þetta verður bara auðvitað mættir þau breyta þessu yfir í eitthvað hérna mjög dökk gulan lit eða svo sett einhvern veginn sem að vera svipaður og þessum gula en þá orðin minni munur á því sko hvort þú sér þennan gula lit eða eitthvað annað þegar þetta slökkt þá kannski minni munur á því þannig að það ekki alveg víst hvort hvað sko, þá erum við komum með þetta og þess vegna væri hægt að grúpa þetta hægri upp með þetta á þetta og grúp svo að við skemmum þetta óvart ekki grúp tökum hvert og eitt ljós og grúpum það aftur getur verið að þú hafi verið búin að öngrúpa eða grúpa þetta með einhverju öðru ásamt einhverju öðru ef þú hefur grúpað þetta allt saman til dæmis, getur það verið við tekið þetta allt saman í grúp en sko, en gastu mertað alveg svona, getur mertað svona En getur það farið í öngrúp á því? Já, þá þarf ég að skoða það sérstaklega. En við klárum þetta, þessa yfirferð, og svo ætla ég að ganga á milli ykkar og sjá hvað við getum gert. Það er það að við þurfum að breyta þessum hnöppum hérna. Þetta á að vera bilun A. Við tvísmetlum hérna. Og veljum úr data editornum bilun A. Hérna veljum bilun A, já, býtum við. Bilun A. Tvísmetlum á það, bilun A. Og við þurfum í raunin ekki að breyta neinu nema. Jú, við ætlum að breyta þessu þannig að þetta sé... í rauninni af, á eða with latching við þurfum að laga það setja haka við with latching hérna ha. Nei, þetta er sko nei, þetta er control já, við verum að fara í control þá verum að merkja við with latching og förum á þrípunktin og náum í bilun A fyrir efsta ef við smetum á apply þá breytist táknið á rofanum í svona já, normally open, svona af á ok tökum við á næsta, bilun B tvísmetlum á það og þá opna strax control hjá mér þrípunkturinn það er þá bilun B ég tvísmetlum bara á það þá fæ ég það strax inn í listan og aftur við latching svona, apply og ok sko, nú á ég bara eftir að merkja hérna kvittun A og ég næ hérna í kvittun A og ég ætla að skrifa í texta hérna kávaf og þá kemur það inn á rofan smetla apply, þá sjáum við að þessi texti birtist sem ég skrifaði hérna Ég ætla að hafa þennan bara push button, þess vegna hann bara svona. Samþykki það, með OK. Sama ger ég með kvittun B. Nei, ekki latsing á það. Bara, hérna, kvittun B og ég ætla að skrifa í texta kávaf og ég má vera með bil hérna. Glemdi því. Af því þetta er skraut. Kvittun B, svona. Og apply, þá breytist það hérna, KFB og ok, ekkert annað, þá er þetta bara hnappar og flautustoppið, það má ég þess vegna hafa svona bara, ef ég vil en ég get líka skrifa hérna inn í þetta FL stopp eða eitthvað svo leiðis ég getum prófa það merki á hérna þrípunktin og flautu stoppir hérna tvísmetla á það og ef ég skrifa hérna FL og svo bara stopp
kannski ekki einhver það að sleppur ekki inn hjá mér þá þarf ég kannski aðeins að stækka flautustopp þetta smá redding hérna hjá mér ég stækka bara takkan þá kemur allur textin sem ég setti hérna inn núna ég tilbúin til að prófa þetta og Nei, þetta nákvæmlega það sem við gerðum síðast. Og núna, hérna, setjum við þið voru búin að stilla þetta á simulator mode var það ekki. Og ég fer á milli ykkar til að klára að laga þetta hjá okkur því að ég ætla að klára upptökuna á því að prófa þetta. Ég smelli hérna á fyrst Analyze Project. Síðan, build changes Hvað að maður getur ekki sýtt á annars? Ef það grátt, þá hefur ekki breytt neinu. Þá bara forritið eins og þetta var og allt í góðu lagi. Og þess vegna get ég farið í rebuild everything hérna. Það allt í lagi líka. En nú set ég simulatorin í gang og ég þarf að labba á milli ykkar og eftir og kanna hvernig staðan hjá okkur en nú ætlum ég klára upptökuna með þessu sendi forritið niður, download project og í transfer hérna og þá forritið sent inn í simulatorin og svo prófum við forritið með því að smella hérna á run og ok og þið sjáu það, passið ykkur á því að þetta verður að vera í simulator mode, simulation mode. Ekki hafa í standard mode því að við erum ekki að tengjast á inntöluna sem þarna út í horni. Og núna þetta komið allt í gang og til þess að skjárinn verði virkur þá verði ég að smella á þennan takka hérna sem lengst til hægri hérna á stikunni, enable write variable, smelli á hann. Þá verða takkarnir hérna á skjánum virkir, þessi að það svona bláir hérna þegar við förum með músin yfir. En, ég ætla að sjá meira, ég ætla að loka hérna Operator Screen Library og ég ætla að skipta skjánum. Og nú þetta allt of mikið sem ég með hérna, ég ætla að minka hérna data editorinn, ég þarf ekki á honum að halda. Og ég ætla að taka í burtu hérna það sem að ég gerði áður. Og ég ætla að smella aftur á þetta hérna. Ég ætla að hafa bara þetta tvennt í gangi. Þennan skjá sem ég bjó til og stigaritið. Og ég ætla að jafnvel að minka stigaritið aðeins. Nú ætla ég bara að klára þessu upptöku og fara svo á milli ykkar. Og hérna ætla ég að, nú ég með þetta valið og ég ætla að minka það. Svona. Sjá. Já, ég með ákaflega lítið hérna og ég raunni það gengur ekki fyrir mig að prófa þetta. Jú, ég get það. Ég bara búin að setja neitt inn nema bara þetta tvennt. Ég raunin ekki með nógu mikið inn til að prófa þetta allt saman. En ég get kannski sýnt það, ég get sett þetta hérna inn. En ég get ekki sýnt alveg virkni forritsins af því að forritið ekki komið hérna inn allt saman. Þannig að grænljósið ekki komið á. En svona förum við að þessu og ég þarf bara að taka upp hérna, prófun á forritinu. En núna kláraði ég bara að fara í gegnum hvernig við búum til skjáin sjálfan. Þannig að skjárin alveg tilbúin til notkunar. Flott. Þá stoppa ég þessu upptöku.